ko sia za ko. E a tham tuk sual le din tuk sual cun vun ka chim ta a vun ka chim lengmang te ko. Lunglawmhnak tampi ka ngei. OCM nih atu he Pathian bia an forhfialnak siaherhnak he caan nan ka serpiak ve hi a voi hnihnak a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Mah Chin miphun chungin hin Baibal sian a kaimi le Pathian bia cawngmi hi kan tampi i kum nga ah voikhat hrawng ah ka sin hi phan ṭhan te men la ka ti na tein tu he kum khat kum hnih chung te hin ati tein caan ka vun tim ṭhan mi cungah nan dihlak cungah rianṭuantu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tunai kha live ka vun zoh i minung pakua hra nih an vun kan zoh i cun live a kan zohmi nan dihlak cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Comment tete zong ka vun hmu kan i lawm. Pathian nih nan herh ning cio in thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun hi thawngṭha chimnak forhfialnak a va dih te hnu i mah le caan lawng cio ah kan bia kan hla ngaimi Pathian kan thangṭhatṭinak caan kan hmanṭinak a rak zohmi share a tuahmi an um ṭhan te lai. Cu vialte lak nan nan dihlak cung zong lunglawmhnak tampi ka ngei. Caan pek hi a fawi te lomi si. Asinain Pathian dawtnak he siseh cun khat le khat rian kan ṭuannak ah kan i dirhkamh zong a si. Hi hi bantuk thil ṭha hi tuah ko hna usih, pehzulh hna usih. Minung an tlawm ti si lo, an tam ti si loin hi minung an tlawm an tam timi he minung an tlawm ah hin lungzor ve i i ngol lan a fawi temi si. Catial thiam pakhat nih James Clear nih zeitindah a chim kan ti si ahcun zei kan tuah lai paoh ah hin Valley of Disappointment ti khi a um ti si. Ngaihchiatnak horkuang kan ti lai cu te mah khi a um ti si. Thi deng in rian ṭha a chuah khawhnak hnga ding ca le a phichuak a ṭhami kan hmuh khawhnak hnga ding caah khin rian ṭha kan thawk i a karlak ah thi deng in kan i zuam i kum caan sau nawn a kal cang i kan i ruah ning bantukin thil a cang kho rih lo. Nain kan i tinhmi kha thil ṭha tuk a rak si. Mah a phichuak kan a phichuak kan vun zoh ding kan duh bantukin a phi vun chuak selaw hi ti bak hin dawh takin a kai ding i a phichuak ka hin um ding a thei tlai khai kan um lai ti khin kan rak i ruahchan ti si. Asinain kan thok i kan kal thluahmah hi ti te hin hi ti kal loin khin hi ti te hin a kal ti si. Duhsa tein a kal. Pathian nih thlaw a vun chuah taktak te hika khin a rak sang tuk ti si. Asinain hitin a kal lai, hitin hitin kan thok lai, hika hin a dong lai, hi a phi chuak hi kan duh timi khi hitin a si tawn lo i hiti te tu hin a kal tawn ai te. Cucaah cun hiti a kal lai te kan i ruahchanmi le hiti a kal taktakmi a kal lak te khi this valley of disappointment timi ngaihchiatnak horkuang ti cu a si. Mah caan te kan um caan ah khin aho paoh i ngol dih fawi te ti si. Natein kan i tinhmi a phi i a chuah hlan ah khin hi ngaihchiatnak horkuang kan um lio caan khi kan i theih khawh kan i fian khawh si cun lungṭhawnnak kan ngei kho lai i a phichuak a theipar taktak kan hmuh te tik i khin hi khin kan i lawmhnak cu a khat ṭhan te ko lai. A biapimi cu kan i ngol lo a hau timi kha si. Cucaah cun OCM zong nih hin Pathian bia in forhfialnak siseh tunai ah an rianṭuannak tuanbia tawi an vun kan chimh bantuk in nan duh ning in thil a kal lo caan a tampi um men lai natein nan kal chung paoh nan tuah chung paoh nan pehzulh chung paoh cu ngaihchiatnak horkuang khi voi zeizat le caan zeizat chung dah kum zeizat chung dah nan um lai ti kan thei lo nain hi khi ngol lo tein nan tuah si cun nan i tinhmi theipar nak hmanh sang deuh in khin Pathian nih ruan chuah te ko hna lai timi te khi forhfialnak in vun thok ta ka duh. Kha mate tiang cu biahmaiṭhi le kai lawmhnak ah vun si seh law biahal kan duhmi hna pakhat cu nan ka leh ve ko lai i thlarau lei ah nun cawn liomi ka ngei nan ti si ahcun reaction te maw nan kut te maw vun ka piah ta tuah. Atu lio te ah hin maw thlarau lei in nun cawnmi ka ngei ko tiah naa ruah si cun naa fian a si cun na kut te vun thlir ta law ah thawngṭha ka chim an chim ka ngai ve ko ka pum ve ko nan a zei setset khi dah nun in ka cawn lio mi si ti hi kai fiang lem lo timi nan um si le thlir duh rih hlah kha vun ka let ta tuah kut thlirnak thawngpang tein thlarau lei ah nun thar asilole vai nun pakhat khat mu ka cawn cuahmah lio mi a um nan ti si cun E, okay, kha siseh law kan zaangfahnak tein a tawifiannak tein vun kan let vun kan chim ve sawh. Zei lei te ah khin dah nun na cawn? Hi bantukin ve rian OCM rianṭuannak zong si ah cun mi hi kan ṭuanmi pin lei ahhin hi kan ṭuannak hin Baibal ca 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 relnak hei ti le carelnak lei zong ahhin nun cawnnak he ka ngei kho. Cucu te cu si. Okay. Kan i lawm, kan i lawm. Kan pei beng hna usih. Okay. James ka vun rel ta hmanh lai. A biana, a bia, a biana ah hnipuan a herhmi le rawl ei awk a ngei lomi nan unau an um hnga. Cu hna cu i thawh riangmang i Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Lum tein um u law khim tein ei u ti cu a herhmi nan an herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu bantuk te cu zumhnak zong cu a si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko. Cucaah cun pum cu thlarau loin a thih bantukin zumhnak zong tuahnak loin a thi ve. Baibal carel he kan thlarau nun ṭhannak a si tiah Salai Ṭha Ceu Hmung nih na zumh lai tiah ka ruah. Cathiang rel cu ka thlarau nun cawmtu, ka thlarau paw khimtertu, Pathian duhnak a ka hngalhtertu le Pathian duhning in ka nun khawhnak hnga ding caah lam a ka hmuhsaktu a si lai ti he zakhat ah zakhat na zumh lai tiah ka zumh. Cu na zumh ruangah cun Baibal ka rel a hau ti tiang he na, na fian na pemh lai tiah ka zumh i cu ruangah cun Baibal hi na si khawh tawk tein Baibal rel nun hi na cawng rua tiah ka ruah. Na vun fian ning cu cu nak zong cun a thuk deuh rih kho, a kau deuh rih kho i chim awk tampi zong na vun ngei men lai natein a tlangpi ma cu cu a si. Asinain Cathiang kan rel natein Cathiang rel le caan vun pek i Baibal ca vun rel i nunpi le vei vialte hi a ṭha i kan thlarau nun caah cu tiang kha tiang hlawknak a si tiah kan nun sersiamtu remhtu a si ti hi Pathian duhnak zong a si. Pathian nih a duh ning in nunter a kan duh ning in kan nun khawhnak lam hmuhsaktu a si ti zeitluk thil ṭha ṭha va fiang va pemh len hmanh u si law kan tuah lo ahcun a thi ṭhiamṭhiam mi zumhnak si. Baibal carel cu zeihmanh san a tlai lo ti zumh he khin ai khat. Ko. Kha tuzan caan ah hin cucu thawngṭha chim kai timhmi a si lo. E, tuzan ah kan cawn dingmi bia te he thlarau nun cawn ding na ngeih rih lo ahcun nai fian rih lo cun tuzan kan chim dingmi te he na thlarau nun cawn ding ah i chiah ve, i hman ve, run cawng ve ti te he sawm kan duhnak a si. Nan fiang ko ma? Caceu mong nih cun Cathianghlim cu a rel, Cathianghlim relnak lei ah nun a cawng, a ṭha tuk kan i lawm. Na chap khawh cun vun chap law, na chap khawh rih lo si le na cawn cuahmah mi kha he le chet tiah vun cawng thluahmah rih ko law. Thlarau le nun cawn awk ngaingai ka ngei rih lo i kai pum zungzal ko, thawngṭha zong zing he chun he zan he online he online lo he ka ngai pah tawn ko hlah maw natin a zei setset a zei ngaingai khi ka cawn liomi a si ti khi kai fiang lo timi nan si rih a si ahcun tuzan kan cawn dingmi kan ngaih kan theih dingmi te he nun cawnnak ah vun hmang ve hna usih. ti te hi vun sawm kan duh hna. Cathiang ka vun rel lai. Jeim a ngan pathum a hme pahnihnak pathumnak ka rel lai. Jeim a ngan pathum a hme pahnihnak in ka rel lai. Kan dihlak hin palhnak kan tuah cio tawn. A biachim ah palhnak a tuah lomi cu mitling a si i a pum aa uk khomi a si. James a ngan pathum a hme pahnih. Aho cio paoh tuahnak ah, ruahnak ah, khuakhan lairelnak ah, nuncan ziaza ah kan palh tawn zungzal ko ee ti. Palhnak hi ka palh bal lo ti cohlan cu hruh ngan bik pakhat a si. Kan palh tawn cio ti cohlan tu hi tha a dam i zei zawn ah dah kan palh i zeitindah kan palh ti lai lo ti ruah tu hi uh, uh, caan tam deuh kan ruah i caan tam deuh kan hman dingmi a va si hnga i Kan palh dih cio tawn kan palhnak tu he ai khat lo i a voi zong a voi tu he ai khat lai lo i mah lak ah cun nun a cawmi kan um hnga a cawng lomi kan va um hnga. Asinatein bia chimnak ah no palhnak phun tampi zong va um ko lai khuaruahnak zong ai va palh ko lai khuaruahnak ai palh si cun tuahsernak zong ai palh ko lai. Khuaruahnak a hmaan lo tuahsernak kha va hmaan hnga. Sinain khuaruahnak a hmaan ko ṭung nain tuah taktak tik i a va hmaan kho deuh lo, a palh deuhmi, ai pial kan deuhmi zong va tampi ko hnga. Natein tuzan ah hin cun kan kaa in, kan hmur in, kan lei in, kan kaa kan i aan i kan chim, kan phuanmi ah hin palhnak a tam tuk lengmang i cu hmur le kaa a biachim ah palhnak a tuah lomi cu A biachim holh rel ah palhnak um lo ding in ralven tein bia a chim holh a relmi cu mitling a si i a pum a taksa pum a lu in a ke tiang kha aa uk khomi a si a ti. Ka vun peh ṭhan rih lai. Minung nih thinlung dang vialte hi eh, minung nih thilnung dang vialte hi hre, a hrem uh, minung uh, Jemangan pathum a hme pasarih nan ka rak relmi si. Minung nih thilnung dang vialte hi hrem khawh lomi an ngei lo. Ramlak saram si hna seh, va si hna seh, a lawn in a lawnmi si hna seh, nga si hna seh, an hrem khawh dih hna. Sihmanhsehlaw lei cu a hrem khotu ahohmanh an um lo. Lei ahohmanh nih a hrem khotu an um lo. Lei cu thil ṭhalo uk khawh lomi thihnak sivai in a khatmi a si. Ka pe rih lai pakuanak. Kan Bawipa le kan Pa a simi Pathian thangṭhatnak caah kan hman i Pathian mui in sermi kan minung hawi chiatserhnak ah kan hman fawn. Thangṭhatnak bia le chiatserhnak bia kha kan kaa pakhat chung cun an chuak. Ka u le ka nau hna, hitihin cun a si awk a si lo. Cathiang kan rianmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Lei palhnak tampi a dang palh ningcang ai lo lo, palh dan ai lo lo, palhnak hmun tampi um kho na tein cu vialte cu kan kaltak rih lai. Lei kong ti lawng kan chim lai. Kan hmur, kan lei, kan dang in a chuakmi hi mah i palhnak hi i ralrin a hau. Hmur le lei le dang chimrelnak ah palh lo tein aa ralveng khomi cu mitling a si i a pum ai uk khomi a si i hi lei hi minung nih hin saram paohpaoh he kan uk kan tei khawh dih ko natein kan takpum i ummi kan lei te he kan uk kho lo i a uk khotu ahohmanh an um lo. Cun hi lei in hin A kan sertu Pathian kha kan thangṭhat, kan lawmh. Cun kanmah a kan ser bantuk te khan Pathian nih amah muikeng he a sermi mi dangdang zong kha ti hi lei in hin amah a kan sertu Pathian kha kan thangṭhat nain kha Pathian nih a sermi dang minung kan hawi dang kha chiat kan va serh hna ti khi si. Chiatserhnak he thangṭhatnak he hi lei pakhat chung in hin a chuak ṭi. Cuticun chuahter ṭi awk a si lo ti si. Cun hika zawn ah ka lung ah a vun um ngaimi cu sihmanhsehlaw lei cu a hrem khotu ahohmanh an um lo ti a si i Ahohmanh nih lei hi kan hrem khawh lo le kan i uk khawh lo a si ahcun zeidah kan herh hnga? Zeitindah nun kan cawn hlei hnga? Iang Li, ai kom tukmi te kan hei si i vun ka chim tuah. Siamah Iang Li he a thei lomi nan um si cun Sunday school siamah rak ṭuan ṭi le ke hlan lio ah rak daw tukmi te kan si. Tu belte he keimah kha state dang ah ka um ka tlong ka leng i mah kar cun pasal hna rak ngei a vun nungak i tu he nizan ti ni ah khan kan i chawn ṭhan i rian kan i fial i tu he ani cu fel tuk ko tiah ka thin a phang sawsawh na tein siangbawi phang hlah la rian ka lim lai tiah tu ni khan a rak ka ti kai lawm a fel bak mi kan bochan bak mi si kha vun ka let ta sawh law ahohmanh nih Lei he an hrem kho lo ti cu lei hrem khawh lomi hohmanh nih hrem khawh lomi cu zeitindah nun kan cawn hnga? Na ruahnak maw? Palh um lo maw? Kan hal sawh ve ko hna i keimah zong nih a phi, a phi hman cu ka thei ve hlei lo. Okay, saya siseh la. Mah ka zan ah na von kan hal Lei he cu atu na chim bang cun ahohmanh nih hin kan lei ah hin ruh a um lo tikah hin kan ti lengmang ko la kan lei he cu a zaam tuk tikah hin aa thi kan thinhun kan aipuan caan hei ti bantuk ma cun pakhatkhat kan tuah zong hin lei he cu i control khawh lo ahcun am aa chiatnak chim zong kha a fawi te ṭhatnak chim zong kha a fawi te. Baibal ca chungah kan hmuh lengmang mi cu kan hmuh tawn cu kan lei ah hin thah khawhnak le nun khawhnak tiang ṭhawnnak hmanh a ngei tiah kan hmuh tikah hin lei he cu mi zei ca hmanh ah hin uk a fawi bak lo mi si. Maha a har bak ti kha von von chim tak kha von in let ko ning lama ti le cun kan lei he kan uk khawhnak hnga ding caah cun a pakhatnak ahcun Pathian dawtnak, Pathian bia le Pathian lei ah tei lo ahhin cun lei he cun mi zeihmanh nih kan uk kho lai lo tiah ka zum. A ruang ca kan lungthin ah a chuakmi zong cu seh, cun kanmah lungthin nawl zong cu seh, kan lungthin chungah a ummi kha kan lenglei ah hung chuah tikah khan kan lungthin zong nih khan kan lei kha cu a uk ve ṭhiamṭhiam. Mah kha kan lei ah a chuakmi kha cu kan lungthin he aa pehtlai deuhmi kha a si caah khan mah ka zawn te cu a fawi bak lo ti kha si ko. Mm. Kan lungthin kan i uk khawh hau te ko. Aw, kan lungthin bak kha i uk khawh a biapi ko. Lungthin kan uk khawh lo, lungthin kan uk khawh lo ahcun kan lungthin chung a chuakmi a si tikah hin a fawi lo. Mm. Cucu ve ah ramtin zing kha na lungtling ma? Yang li nih a kan vun chimmi, a kan hrawmhmi cu. Oh, sia a tling ve ko keimah. Vun chap ve ko. Oh, keimah ka ruahnak ahcun uh, kan lei kan i uk khawhnak ding ca hin uh, kanmah zong nih chiaṭha thleidan khawhnak lungthin kan ngeih hau e. Macun chiaṭha kan thleidan khawhnak ding ca khan Pathian sinah thlacam lengmang e Thiang Thlarau kha sawm kan hau timi te kha keimah nih ka chim khawhmi siseh. Allah kai lawm bak si kha ve an ruahnak uh, sunglawi tak in an kan hrawmhmi cungah kan i lawm ti langhternak kan pe vun beng ta hna usih. Tuzan hi thawngṭha chim bantuk in ka chim lai lo maw nan ka ngut tak dih dan ka hngelh tak dih lai keimah lawng ka au sual lai. Kai lawm kai lawm. Yang Li nih a vun chimmi Bible te kha ka vun rel le mi paruknak ah panganak a vun peh le paruknak lei ah a vun kalmi si. Jeim a ngan pathum a hme panga binak lei ah kan rel lai. Meici hmete nih ram kaupi a kangh tawn kha ruat hmanh u. Paruknak lei cu mei bantuk a si. Thil ṭhalo aa hlumnak kha a si i kan pum cu kan pum chungah hin a dihlak khan ṭhatlonak cu a vahter. Kan nunnak hi a dihlak in mei in a khangh i cu mei cu hell i hell in a thomi mei a si. Kan lei le mei maw mi he chiat kan serh hna Pathian vial cu kan thangṭhat cu te. Ka a kan daw deuhmi kha kan conglawmh hna i van ah kan hlorh hna i tlawmpal te voikhat te kan mit a kan an kan met sual maw asilole palhnak te kan vun tuah sual i an kan vun chimhhrin deuh ah maw kan huat hna ning le chiat kan kan lungthin chung chiat kan serh hna i voi zetzat di kan i nolh tikah kan boss te khi zei kan lungthli tein zeitluk in dik voi kan kan volh kan hei pamh hna hnga. Ha. Aho hmanh nih kan lei hi kan uk kho kan hrem kho lo a ti caah hin minung pakhat khat cu kan herh. Sikolomei a kan ukpiak khotu, a kan hrempiak khotu ding kan herh. Amah Pathian lila kan herh. Thiang Thlarau bawmtu kan herh. Cun kan lei kan i uk khawhnak hnga ding caah hin Pathian bia siseh, lei kong ah siseh, nun kong ah siseh, thuk tein hram kan ser khawh le kan a hrampi kan fian kan ngeih he. Khatlei kan chim si cun a thuk bak ve mi a zatawk maw a zatawk a va thuk tuk lo mi, mi tluk in khua kan va ruah khawh lo zong ah khan a zatawk pemhmi ngeih a hau, fianmi le nun in pemhmi ngeih a hau. Fiang kho ma? Lei kong, bia le hla kong, chiatserhnak kong, thluachuahnak kong, Pathian thangṭhatnak kong, hawi chiat va serhnak kong le cun mah le mah zei ruang dah ka lei hi matin kai sum khawh hnga lo hei ti bantuk le zei ruang dah mi hi chiat ka va serh peng hei ti bantuk le kha bantuk tete kong ah khan a sang deuhmi a thuk deuhmi philosophy khuaruah khawhnak khi naa ngeih naa pemh na pemh hau a zatawk. Lei kong ah thuk deuh in khua na ruah bal lo i lei kong ah thuk deuh in pemh khawh nai zuam lo fian khawh nai zuam lo si cun atu nak in hin zual cei te dawh na si. Na ton te dingmi na nupi ding maw na pasal ding maw unau chungah hin maw atu le tu te hi midang he chiat va serh dawh dam kan si tu he kan i ralrin lo ahcun mah cun a thuk deuhmi fiannak hngalhnak pemhmi na ngeih herh ti hi ka vun chim hmasa lai. A pahnihnak ah na lei naa uk khawh mah le lei te hi Cun lei cu Yangli nih a kan chim i thinlung in a rami paoh kha lei in kan chuahter ve te kut lawng in ke lawng na chuak lo cu mu a ben ah ka tho lai i thla ka cam lai tiah ka ruah lai na tein lei in chim lo thinlung in rak chim khawh si cu mu lei na chuak lem lo cu. Ka paw a ṭam tiah ka ruat i ka paw a ṭam ca ka paw khimnak hnga ding ca cun rawl ka ka tho lai rawl ka chuang lai ka ei lai ti khi ka in chim hau lo in ruah e kut in tuah e pawkhim khawh si cu te ko. Asinain cheukhat kong ahcun i kan i hawikom he kiangkap he rianṭuannak ah kan i pehtlaihnak ah hin cun rian kan i chimhnak ding ah kan lei hman a hau, kan hmurka hman a hau. Cucaah cun kan thinlung ah kan chiahmi kha kan hmurka in chuahter haumi rian paohpaoh ah khin ṭhan duhnak lungthin naa pawi bak hau, na ngeih bak hau. Ka lei hi ka uk khawh bak lai, uk khawh ding in kaa zuam bak lai timi khi khi nun khi na, na duh a hau, na hal a hau. Kan fiang kho maw ka chim duhmi point pahnih. Pakhatnak cu Lei kong Cathiang nih a kan chimh a kan cawnpiakmi, mifim pawl nih an kan chimh an kan cawnpiakmi phungthluk bia chungin mifim nih an lei zeitindah an i uk, mifim nih bia le hla an chimmi in kan nun zeitluk in dah a cia e zeitluk in dah kan nun a rem a sersiam hei ti bantuk thawngṭha chim thiam hna nih Pathian bia an chim an phuan hlasak thiam aw ṭha hna nih an aw Pathian nih thlawchuah mi hna aw le zai le hla dang le vei in hla an kan sak piak i cu vialte nih cun kan nun zeitluk in dik a hei rem hei hei ṭhatter a hei lam hei hmuhsak lam ṭha maw Mah lei kong, bia kong, hla kong, lei le dang kong ṭha tein thuk deuh i fian khawhnak, fianmi na ngeih a hau i na fian pinah na lei na dang na biachim holh rel, biachim ding holh rel ding na charmi mu, chim ding rel ding nai thimmi biafang kha i ralrin duhnak, i sum khawh ve, i sum duh venak, i uk khawh duh ve nak kha na ngeih a hau. Ma cu pahnih na ngeih i Thiang Thlarau bawmhnak nai bochan a si ahcun atu nak hin a let tampi in na hmur le ka he na biachim holh rel le hman nai timi biafang he tampi na thlen khawh lai. Bia kan chim i khe ruah lo pin kan chim mi khe chim ṭhan nolh hmanh bet phun dang deuh in a nangmah nih hin mah matin bia na ka leh ve tiah ti na duh dekmak mi te khe phun dang deuh in chim vun i zuam hmanh a nem khawh lai ning le nangmah hmanh na khuaruah har lai ning. Lamai, nangmah nih hin ma thin na ka leh ve na timi kha nangmah zong na thin an phaw i a ngaitu pa zong kha thin phawh cu. Asinain mah ka kha phun dang deuh na chim si ahcun nangmah ca zong a lung a dam i anih ca zong a lung a dam ve. A bian ah nangmah nih ma ti cun ka bia na ka leh ve tiah chim na duhmi kha Chim na duhmi le chim naa thimmi kha na vun thlen deuh, biafang na vun thlen deuh a si cun oh na ka lehmi zong cu a hmaan ve ko, a hmaan kho ko ti zong na hei ti khan cun thinhunnak zong a vun dai deuh lai cu tlawmpal. Ti ko thin a lin dingmi zong a lin lo deuh kho men cang cu. Cu nak hmanh in holh lo deuh tein na lu te zong va su ko law dai tein va um law a ṭha chinchin hnga. Leh herh lomi kong hna cun leh lo te um kha ṭha chinchin hnga cu te. Cucacun kan chim kan relmi pawl he biafang kan i thimmi in a rami si. Fiang ma? Volhpamh kan duhmi nu mipa kha volhpamh duhnak biafang kai thim i ka volhpamhmi a si. Cucacun ka thangṭhat duhmi nu mipa kha thangṭhat conglawmhnak biafang kaa thim i ka thangṭhat ka conglawmhmi a si i chiatserh ka duhmi nu mipa kha chiatserhnak biafang le ṭhatlonak biafang vialte kaa thim kaa thim i kaa khon i chiat ka vun serhmi khi si. Cucaah cun kan chim kan rel duhmi kha biafang thimnak in biafang ṭha deuh, holh ka ṭha deuh, bia le hla a ṭha deuh, a nem deuh mi thim khawh i zuam hna u sih. Cu nih cun chim lo awk a ṭha lomi bia paohpaoh kha chim na duhmi ning te si loin biafang kha i thim law na chim i na leh hna si ahcun cu nih cun na thlarau nun a ṭhanter lai. Cun na kiangkap he nan i hawikomhnak rian nan ṭuanṭinak nan i chimh nan i relnak ah hin a dam lai. Cathiang pakhat ka vun rel rih lai. Genesis a ngan pakhatnak a hme pathumnak te ka rel lai. Genesis a ngan pakhat a hme pathum. Cun Pathian nih ceunak um seh tiah a ti i ceunak cu a hung um. Kan fiang kho maw ka rel duhmi? Pathian nih ceunak um seh timi bia a chim i zei seh ceunak a um. Cun Pathian nih van le vawlei a sermi sersiamnak khi va rel hmanh u law Pathian nih um seh, um seh, a ti thluahmah i thlaw a chuah thluahmah bia a chim thluahmah i zeizong za vialte thilnung thil ṭha ah an hung cang dih i a hmurka in a chuahtermi paoh he a ṭha dih ee ti khan Cathiang nih a kan ti. Pathian nih bia a kaa in, a thaw in, a lei in, a hmur in a chim tikah, bia a chuahter tikah zeipaoh hi nun hram an i thawk. Thil ṭha an hung si, nun hram an i thawk, nunnak an hung ngei. Nang le kei nih bia kan chim tikah hin a kan sertu Pathian nih bia cu ralrin tein a hman i a chimmi hi thilnung thil ṭha chimnak sernak ah vawleipi a um bak lomi vialte umter dihnak ah hin a run hman. Nang le kei nih hin bia le hla kan chim tikah hin kan lei kan dang in kan chuahtermi pawl hi thil ṭha siseh law cu thil ṭha nih cun mi nun sersiamnak, cu bia nih cun mi nun lawmhternak, cu bia nih cun mi nun ah nunnak thar, lungṭhawnnak thar, lungṭhawnnak thazaang laknak bia he chim hna u sih law mah le mah thah duhnak thinlung ti a ngei cangmi lungretheihnak nih a nenh cangmi nu mipa hmanh kha na zumhnak a der tuk ti si loin biadang deuh kan chim kan rel si cun a nunnak hmanh kha kan chanh khawh lai. Kan Pathian nih a hmur in a kai in bia a chim tikah zeizong za he nun hram an i thawk. Nang le kei nih kan Pathian nih le hmur bia a chim tik i a hmanmi a hman ning he i cawn hna usih law kan hmurka in kan chuahter hi midang caah nunnak siseh thazaang an laknak ding caah siter hna usih ti hi kan sawm duhmi hna si. Cun a zai pengmi, a tlok ciar pengmi, Cun thil hruaitu nan va si sual a si ahcun thil ṭha kan khang lai tiah meeting ṭhut tikah hin mi va doh lei in, mi va thangchiat lei in, mi va namneh lei in, cun nek ngei nawn tein, ziar ngei nawn tein bia a chimmi paohpaoh minung khi va ngia hna hmanh law khoika hmanh ah hruaitu pitling an si bal lo. Anih cu chimrelnak ah, tuahṭuannak ah, fimnak ah, cawnnak ah kan pa ti auh awk tlak minung pakhat hmanh an um lo. A ngaingai kan ti si cun vawleicung ṭhithruai thiamnak leadership training a petu hna, a chimtu hna, a cawnpiaktu hna khi cun cauk a ṭialmi hna pawl khi Va zoh va ngiathlai hna hmanh u law hmurka aa sum kho cemmi le a ka aa aan vekvek ahcun biaṭha chim aa tim i a ka aa aanmi an si hna lai. Khi pawl khi va zoh hna hmanh u, thawngṭha an chim tik zong na nunnak an lak bak lai. Na nun a remh khawh bak lai. Thiang Thlarau nih thlaw a chuah pinah khin cu nu cu pa hrimhrim nih cun ka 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 aan paoh ah hin mi caah nunnak thaw tluk in hin a nun ah rian ṭuan ve seh, a nun hi lam ṭha hruai ve seh, a nun hi lungṭhawnnak petu ah siseh ti hin dakaw an ka an i aan i bia chim an i thawk ko cu. Ka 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 aan vek vek ahcun a chuakmi he ka chuahtermi hi biafang ṭha an si lai, bianem awnem an si lai i a ngaitu caah nunnak a si lai. An ngaih khawh lomi, an i ruah lomi, an i ruah ngam lomi, an i ruahchan ngam lomi tiang khi chuahter khotu, tlinter khotu bia hi ka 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 aan vek ahcun ka chim lai timi pemhmi le cu bantuk tiang ngeih duhnak thinlung he i ngeih cio hna usih. Na lei cu nai uk kho lai lo, i uk nai timh zongah. Asinain cu Lei le dang kong ah fianmi pemhmi kan Pathian nih zeitindah bia le hla he zeitindah a hman timi le nangmah hrimhrim nih vawleicung ṭhihruaitu hna bantukin nang na nun chan ve hi midang caah ṭhatnak le midang nih nangmah thawngin nun i remh khon an hmuh khawh ve nak hnga ding caah ka chim ka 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 an vek vek bia ka chim vek vek cun ṭhatnak le nunnak bia le hla hi siseh tiah cu tiang fiannak le cu tiang dirhmun phak duhnak thinlung na ngeih si cun naa uk khawh naa tei khawh lai lo dingmi a fiangmi kha Thiang Thlarau bawmhnak naa sawm ahcun cucu a tling kho lai i vawlei cungah hin anih nu cu anih pa cu tlangval ma cucu ngaknu ma cucu a kum tluk in a kum nak he a kum he a kum zoh loin a puitling taktak si. Mitling a si, a pum aa uk khomi nu mipa si, a bia ngaih awk tlak a si ti hi mipi nih an kan hmuh khawh an kan cuanh khawhmi a si lai i kan kalnak kip ṭhithruainak kan i telnak kip ah hin Pathian nih mi tampi nun sersiamtu a kan hman lai. Hruaitu na si ahcun negative biafang a ṭha lo lei a ṭhami paoh dohkalhnak bia chim hna hlah usih. Soiselnak bia te hna cu chim lo khawh i zuam hna sih. Nek ngei le ziar ngei le mi thin thok seh hi bia ka chim i a thin thok seh timi lungput hrimhrim cu i ngeih hna hlah usih. Na ka na aan vek vek ahcun midang caah thazaang lak khawhnak bia tu hi siter hram ko. Cu a si lo ahcun dai te tun um khawh i zuam hna u sih ti te hi keimah zong nih ka cawn cuahmah lio ve mi nun pakhat a si. Tette pakhat te ka khan ta lai ka donghter ta lai. Atu ah hin ka hmurka hi kai sum khawh lo ti hi keimah nih kaa theih bik i kan nu hmanh nih hin a theih bik rih lai. Cu ka si ko natein a liam cia kum 2000 le kum 17 pastor ka ṭuan kum hmasa bik Kawl lakah Kawl holh ka thiam lo i ka thiam khawh chun te thlacam hoi na cu ka thiam bak lo Mirang le Lai holh lawng tein ka va campiak hna i thawngṭha tu hi cu Kawl holh in ka chim na tein kha 20 le kum 20 le kum 20 le kum 17 pastor ka ṭuan hmasa kum Khrihfabu ka member mino pakhat nih a liamcia thla hnih hrawng ah khan a run ka chawnh i a ka timi cu siabawi 2017 le 18 kan sin na um lio thawngṭha na chimmi le KL i naa ṭhial lai te thawngṭha na chimmi cu van le vawlei in aa thlau. Thawngṭha na naa ṭhial lai te thawngṭha na kan chimmi cu na chimmi biafang pakhat te hmanh hlonh awk um loin khin ka ca hin a ṭha ee. 2017 18 lio le na kal lai a ka ti na ka kal lai cu ka ka ṭhial tak hna lai hi cu 2023 kum ah khan ka ṭhial tak hna lai i kum ka ṭhial tak hna i kum hram thok hrawng khan si ṭheo lai ka palh lo ahcun silan le 2022 kum dong ah khan si lai. Cu lio 2017 in 2022 kum dong maw 2023 kum thok hrawng ah khin maw cui ka bia chimmi kha tampi ai dannak kha aa khatmi ka member nih khan a rak teh khawh. Ka chim ṭhan rih lai, porhlawtnak a um lo. Asinain cu pemhmi Pathian nih a ka in bia a chim i zei paoh hin nun hram an i thawk timi ka pemh khawhmi le cu bantuk ka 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 an vek vek cun midang ca thazaang laknak le nunnak thar lungṭhawnnak thar an ngeih khawhnak hnga ding ca siseh timi ruahnak te kai pawi chih ve ṭhan ve duhnak le Thiang Thlarau bawmhnak ka vun hal tikah hin a karlak ah khin tampi ka rak i ṭhang i kai ṭhathnempi i nihin ni tiang ka lei hi kai uk kho dih bak lo i kai uk kho bel lai ti ka ruat lo i Thiang Thlarau nih a ka bawmh caan paoh tu ah hin cun biathlum bia al deuh hi cu a chuak lai ti hi ka zumh i a si khawh ahcun meeting caan hmanh in kaa ralrin khun awk a si ti khi thuk deuh fiang nan ka vun pemh chin lengmang i ka nun a tling rih lomi kai uk khawh bak rih lomi pin ah hin cu lungput te le cu pemhmi nun ka ngeihmi te nih cun tampi ka member nun ah hin a rak ai dang. Cu bantuk cu si khawh i zuam ve hna u sih. Aw ṭha nan si Pathian thangṭhatnak hla a sami nan si ahcun thangṭhatnak hla nan sak kha a biapi tluk in a leng nan nunnak zong kha ralrin te le nan chimrel holhmi kha nan i ralrin si cun nan hlasakmi hmanh hi Pathian nih lian ngan ton thlua a chuah lai. Thawngṭha chim aa thawk ka maw a tu a chim lio nan si maw siloma training a pe ka maw a pe cuahmah cangmi kan si ah maw. Pulpit a kaimi a kai zungzalmi nan si maw a kai tharmi nan si maw pulpit hi ningcang lo tuk hman si loin biaduh paoh chimnak le ziar ngeihnak le neknak le cinet lonak phomhnak bantukin pulpit kha hman lo tein ralrin tein hman hram thok hman hram naa thok si cun na thawngṭha chim na cawnpiaknak thangṭhatnak hla na saknak siseh nan i ṭhithruainak i media biachim na holh rel vialte he Pathian nih na kiangkap mi hna caah bia a chim i zeizongza nih nunnak hram an thawk an ngeih cio bantukin na chimmi hi an nunnak hram ah hin sullam a ngei dih te ko lai. Cu nun cu cawng ṭi hna usih ti hi kan sawm khawhmi hna siseh law kan chim khawhmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.